Smith Wesson, 1874 mudel. Selle loeme ka ära. Ja kes tahab vaadata, kui hästi ma oma vintraudo hoian? Sisse vaadata. Eelmine kord käisime püüdma, jäi maha 40 meest. Palju meid siin täna on, kui on 70, siis 30 lähme tagasi. Kui me tahame kõik tagasi minna, siis võtame lahingust osa kõik. Sellepärast, et silmaviril on näha ka printsi laevasi. Suure tõenäosuga nad tulevad teda tagasi võitama. Sinna. Üks laev läheb kohe maha. Aga. Veera vaimes! Kaks tükki kokku siga tähes. Järjest.